Reit, wel, siwr i chi gyd, a chroeso nôl i noson arall o dynnu rhifau Clwb Clonc, back by popular demand, dwi'n credu, ar ôl i ni ddechrau fe mis diwetha i recordio'r tynfa yma, Clwb Cefnogwyr Clonc, y Clwb Clonc misol, a gyda ni gwmni Nia, introsorydd ni y mis diwetha yn tynnu'r Clwb Clonc, a mae'n bleser da fi heno groesawu Mary Davies. Siwr i chi, Mary? Siwt mai? Mary yw'n ysgrifenyddes ni Papur Bro Clonc, ysgrifenyddes weithgar iawn. Ers sawl blwyddyn i chi yn ysgrifenyddes ar Papur Bro Clonc, Mary? Wel, mae'r blynyddau wedi mynd mor gyflym, a goffo fi edrych yn y llyfr cofnodion yn gynharach heno i fi sylweddoli bod fi'n ysgrifennydd ers Ionawr 1992. So fydd y blwyddyn nesaf yn 30 mlynedd. Iawn. Anodd credu. O'n i'n meddwl bod e sawl blwyddyn achos i chi wedi bod yn ysgrifenyddes Clonc ers blynyddau mawr cyn i fi ddechrau fel cadeirydd, ynddo fe? Wel, llongyfarchiadau, byddwn ni gael parti i ddathlu 10 mlynedd ar 20. Mae'n amlwg bod chi'n mwynhau'r swydd, Mary. Wel, mae fe wedi dod yn rhwyddach nawr gyda'r technoleg, ynddo fe? Blynyddoedd nôl, o'n i goffo sgwennu cwbl gyda llaw o ran amlenni postio o'r beth yna, o'n i'n neud nhw gyda llaw i gyd. Ond gyda'r technoleg fodern nawr, dim ond gwasgu bwtwm ar y cyfrifiadur, a mae fe printo'r labels i chi. A mae yna systemau gyda chi yn ei lle nawr y sawl blwyddyn? Os, ers blynyddoedd maith. A mae'r amser wedi hedfan, mae'n anodd coelio bod fi wedi gwneud 30 mlynedd bron y bod. Be sydd yn rhoi pleser i chi i weithio gyda'r Papur Bro? Wel, mae pawb yn nabod fi falle fel Mary Clonc, gyda'n bod nhw'n gweld fi ar y stryd neu rhywbeth fel yna. Ni wedi cael mwynhad o mynd lan i blygu yn fusol i Lambed, wel, ers 30 mlynedd. Fi'n credu amser oedd y plygu yn digwydd yn ysgol Haimyd, oedd neb lawer yn mynd, dim ond y plant oedd yn mynd pryn ni. A wedyn ers 30 mlynedd, wel, sy'n credu bod fi wedi miso llawer iawn o blygu clonc. Ond dyn ni'n gweld isau hwnna'n fawr iawn nawr gyda'r Covid yma. Ni ddim yn gweld y bobl sydd yn fodlon ysgwyddo'r baich gyda ni. Fi wedi bod gweithio gyda tîm o bobl arbennig ar hyd y blynyddau, allai byth a tynnu neb lawr, maen nhw pawb wedi bod yn wych. Ac wrth gwrs, ni'n dibynnu ar wasg eiron erbyn hyn i roi clonc at ei gilydd, le o'ch chi'n sôn fyna, wrth gwrs, bod yn arfer fod yn ddigwyddiad eitha cymdeithasol, le o'n i'n dod at ei gilydd unwaith y mis i blygu, ynddo fe? Oedd e'n noswaith sbesial iawn yn Festri Sowar. Yn Sowar i gychwyn, fy ni lawr y Brondeifi wedyn, a wedyn ni'n ôl yn Seilo nawr, a mae wedi bod yn... ni wedi cael mwynhad ac dipyn o sport a sbri yn y gwahanol nosweithiau. Awr fach yw e. O'ch chi'n sôn fyna gynnau am lenni ac yn y blaen. Mae un o'ch dyletswyddau chi yw posto clonc mas i bobl. Mae'r llawer ddim yn sylweddoli bod chi'n neud hynny achos bod clonc ar werth mewn siopau, ynddo fe? Ond faint o glonc sy'n cael ei bostio bob mis ac i ba ran o'r byd maen nhw'n mynd? Wel, blynyddoedd ôl, o'n i'n postio ta 100 i gyd, siwr o fod, dros 100 felly fyd, ond nhw'n mynd mor bell a Awstralia dy fi blynyddoedd ôl. Ond erbyn hyn, mae gyda ni ni'n postio rhyw 35 copi, plus y llyfrgelloedd, nawr pan fydd y llyfrgelloedd yn ail agor eto, ond fe. Ond mae'r cwbl mor wahanol nawr i fel oedd hi, ynddo fe. Ac mae pris posto y papur wedi codi dros y blynydde? Mae'r pris postio wedi codi, ond ni'n ffodus iawn yn Clonc, fi'n gwybod siwt gyson ni fe, ond fe gyson ni peiriant Franco, chi'n troed yr Clonc mewn a mae fe'n neud y postage i chi, a mae hwnna wedi bod yn help sylweddol iawn pan o'ch chi'n mynd y swyddfa bost a'r pecyn o da chi ddim yn dolan i'r pris y stamp iawn, o'ch chi fod stico stamp arall ar ei benne wedyn i wneud y pris lan, a oedd e'n cymryd tipyn o amser, ond nawr i ni gallu wneud
fel wedes i, mae technoleg yn fodern y byn hyn, a ni'n gallu neud e mor gloi. Gret, Mary. A 10 mlynedd ar 20 o wasanaeth i Papur Bro Clonc a chi yn cadw lan gyda'r technoleg fodern yma. Mae'n awn wych o beth. Wel, yn y dyddiau hyn, mae'r rhaid yn os. Yn yr amser y Covid, mae Clonc wedi cadw i fynd yn rhyfeddol o dda. A bod chi'n gweld rhywun ar y stryd yn Llambed nawr, neu siarad yn rhywle, maen nhw'n gweud pa mor werthfawr yw'r papur bro wedi bod iddyn nhw yn ystod y 12 mis diwetha yma i ni wedi byw ynddo fe. Wel, mae hynny'n braf iawn i glywed hynny. Reit, beth am symud ymlaen at Clwb Clonc, achos dyna pam mae bobl yn gwylio'r clip byr yma o fideo, achos maen nhw eisiau clywed oedden nhw wedi ennill y gwobre'r mis yma. Oedi'r rhestrau ydych chi pwy i'n atgoffa neu pwy nillodd y gwobre mis Ebrill, Mary? Y wobr yn mynd i Elin Williams y Garn Coman, a ddyn wobr wedi ni yn Eirin Davies gallu air Llanybydder, un arall i Siwan ac Emmy Richards, Cai Coedmor Coman, un arall i Mai Rhys Melrose Cwrtnewydd, Heather Williams o Lambed yn cael un arall, Rhys Douglas o'r un Hewl a Heather Williams yn cael un arall, a Betsy Morgan o'r Rhydyman. Mae bobl yn ymuno â Clwb Clonc o bellter. Dim ond bobl ardal Llambed, mae dyn ni bobl i gael yn talu o bob man. A mae'n hyfryd iawn i cael hynny. Gret. Wel, symudwn ni mlaen, de Mary, i gymryd sgwrs fach ar ôl tynnu'r gwobre, ond symudwn ni mlaen at dynnu gwobre Clwb Clonc rhifin mis Mai. A sawl gwobr sydd gyda ni tro hyn? Mae gyda ni 7 gwobr i gael. 7 gwobr, dyn ni. Oce. Iawn, ewn ni am yr un cyntaf. Beth yw'r gwerth y wobr gyntaf, Mary? £5.20. £5.20, dyma ni de. Mae da ni rif 242, Mary. 242. Yn mynd i Eleni Jones o Gwm Sychbant. Wel, ardderchog. Llongyfarchiadau mawr Elenid am ennill y brif wobr. A bwrwn ni mlaen, beth yw'r ail wobr? 20 pint. 20 pint. 320, Mary. 320 yn mynd i Mary Jones, y stryd fawr Llambed. Dyna ni, o Gwm Sychbant, nôl i Lambed. A 20 pint yn mynd i Mary, llongyfarchiadau Mary. A'r wobr nesa yn werth? 15 pint. 15 pint, con i de. 287, Mary. 287. Yn mynd i aelod cynulliad ni, Elin Jones. Wel, da iawn. Well, ni byd o gweud gormod achos ni yn y cyfnod na o gonfaso ar gyfer elecsiwn, ond llongyfarchiadau i Elin Jones. Tybed os rai o'r ymgeiswyr eraill yn yr etholiad yn aelodau o Clwb Clonc, bydde hwnna eisiau'n adrodd cyfrolau, Mary, wy'n credu. Bydde yn adrodd cyfrolau, bydde. Ewn ni at y wobr nesaf. Beth yw'r gwerth o'r nesaf? 10 pint. 10 pint, felly. Rhif 27. Yn mynd i Elen Davies Dolydd Dŵr Drefach. Llongyfarchiadau, Elen. Mae da ni 10 pint arall, siod, oes e? Oes. 404. 404. 404 yn mynd i Eiddwen Rhys o Lanllwni. Reit, llongyfarchiadau, Eiddwen. A 10 pint arall, Mary? 10 pint arall. 126. 126. I Hugh Dudley o Gwman. A iawn, Hugh. Un o'n hymdogion ni fan hyn yng Nghwman, byddai'n falch i glywed, a mae'n rhannu blynyddol. Da iawn. A mae da ni un wobr o 5 pint ar ôl, efe?
Os, ie, Gwobr ola nawr. ie. Dyna ni, gwobr rhif 7. A rhif yw 17. Iawn. I Caroline Davies o Lanwynog. Caroline Davies o Lanwenog. Ie. Wel, fi'n siŵr bod bobl sydd yn gwrando ar y clip bach ma'n yn nabod bron pob un ohonyn nhw. Ond llongyfarchiadau i Elenid, Mary, Elin, Elen, Eiddwen, Huw a Caroline. Ie, da iawn nhw. Ie, wir. Wy'n siŵr bydd Mary wrthi nawr yn paratoi'r gwobre. Ac un o'r pethau yma sydd wi ddim yn cytuno gyda nhw o ran y gweithdrefnau sydd gyda ni yw bod y bobl mae'n cael eu gwobre cyn bod clonc yn ymddangos, Mary, yn y siopau. Ond mae hwnna'n dangos eich bod chi o flaen eich amser mewn ffordd, ond fe? Maen nhw wedi cael y gwobre cyn bod nhw'n gweld eu henwau yn y papur, ond... Odyn, maen nhw'n nabod yn llaw ysgrifennu a maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n gael. Na fe, mae da ni gefnogwyr selog iawn ac wedi bod Os, mae da ni gefnogwyr selog i gael yn talu yn flynyddol. A wedi bod yn aelodau ers blynyddau, wrth gwrs, yn dweud. Ers blynyddau. Nawr, i ni bron yn amser nawr flwyddyn pam fyddwn ni'n casglu yr aelodaeth unwaith eto, Mary? Wrth be fyddwn ni gan bod yr archeb banc yn mynd allan o'r banc yn flynyddol ar y cyntaf o Orffennaf. Felly, os ydych chi am ymuno, helwch eich nodyn i fi a fe newn ni trial yn gorau sorto beth y mas o chi. Dyna ni. Ac wrth gwrs, mwyaf gyd o bobl sy'n talu gyda archeb banc, lleiaf gyd o waith yw o un flwyddyn i'r llall wedyn. Ie, mae fe'n llai o waith o un flwyddyn i'r llall. Ac wrth gwrs, 5 yw'r aelodaeth. Mae'n bosib i bobl i ymaelodi mwy nag unwaith. Wrth gwrs, allwch chi dal i sawl rhyw. Wel, Mary, gwych o beth mae'r enwed yn ni'n barod i'w cyhoeddi yn y papur felly. Dyma gopi rhifin Ebrill i'r rhain o chi sydd heb i brynu fe. Rhai copïau dal ar ôl yn y siopau. Ond wrth gwrs, mi fydd enwau rhai sydd wedi cael eu tynnu hyn o'n ymddangos yn rhifin mis Mai. Hefyd, mae mis Mai yn fus arbennig yng Nghalendr Clonc. Hefyd, Mary, achos mae'n cyfarfod blynyddol ni. Odyn, mae'n cyfarfod blynyddol ni ar nos Fawrth, yr 11 o fis Mai, ar Zoom am 7 o'r gloch. Ie, fi'n credu, no. Am 7 o'r gloch. Dyna ni. Fe gyson ni'n pwyllgor blynyddol llynedd ar Zoom hefyd, a bydd rhaid wneud eleni eto, yn anffodus. Ie, bydd. Ni'n arfer y cwrdd yn dyn ni a gwneud noson ohoni, ond i unrhyw un sydd â diddordeb i ymuno, mae croeso i chi wneud. Dim ond i chi roi gwybod i Mary, Nia neu fynnau, a wedyn newn ni rhannu manylion Zoom gyda chi wedyn i chi gael ymuno yn y cyfarfod blynyddol. Yr 11 o Fai, nos Fawrth yw hwnnw, dyna ni. Fai, am 7 o'r gloch, Gret. Wel, dyna ni, ddiwedd tynfa mis Mai, Clwb Clonc. Gai ddiolch yn fawr, Mary, am gynorthwyo gyda tynnu'r enwau. Ond hefyd diolch i chi am eich gwaith dros y blynyddau. Mae'n wir i ddweud beth wedi'ch chi gynnau, mae bobl yn eich nabod chi fel Mary Clonc. Ac mae hwnna'n gweud rhywbeth, yn dweud? Mae hwnna'n gweud yr holl waith i chi wedi wneud dros y blynyddau mawr. Diolch, Mary. Diolch i chi. Na fe, a diolch i bawb yn gwrando. Nos da. Hwyl.